ЦӀагӀара нах байна лел укх новкъа лела нах. ХӀаране шоайла хет, фу бахьан долаш да ер. Цхьабакъда цу хаттара жоп хезац цхьаннена а. Тха къамаьл да Серноводскера цӀенах бехарашца. Ер гулделла лаьтташ дола адам массанена гуш да. Шоай цӀенах, цӀерах а бовла, юртах цӀий а тоьхна, тахан Ӏо чубахийтал Ӏо арабаьхна йолаш, сийсара тахан Ӏуйранна Ӏо чубаха арабевлла болаш бола нах Ӏо чубаха а ца боахаш, зударша Ӏо чу а яхийта, царах фу хила а ца ховш, хьалбаьхкинчар ягана ю, ехьана ю, е сийна цӀи хьаллатийна, керта мел долаш дола даьхни дадийна, сийна цӀи хьаллатта бохаш латт. Укх хӀуманна орцагӀвала саг воацаш, даа хӀума доацаш, кӀалдисна-кх ер халкъ. Аз цхьаккха фу аргдар аьлча, укх Серноводскера нах буй, Серноводскера нах. Со бакъдерг дика ала ловш ва, харцдерг дезаш вац. ТӀохара гӀалгӀай дуй хьона, Орджоникидзе дуй хьона, хӀирашта дуй хьона тӀом баьллача хенахь, укх юрта баха гӀертар гӀалгӀай, бежанаш. Хьайна сайна бӀаргадайча, Даьла, укх юрта ма ца бахкийтар цу юртарча наха. ЦаӀ из ду. ШоллагӀа гӀали тӀом баьллача хенахь гӀалгӀаша лелийнарг. Шоай чуьра ерг массо а дуй хьона низ тӀабилла, шоай чуьра транспорт, паччахьа транспорт ара а яьккхина, дий-буьйсий ца лоруш, оцу гӀали чу мел долаш дола адам хьалчудерзийра цар. Царна даа делар цар, царна мала делар цар, чулецар цар. Даьла раьза хийла царна. Амин. Тахан цар лелош дерг вайна массанена ховш ма дуй. Дала сий дойла шун. Даьла раьза хийла шун. Серноводскера дукха нах чуийцаб Орджоникидзевская яхача станицерча автошколе. Денни бусси цига ара ца воалаш, царна фу эш хьожаш ва автошкола кулгалхо Цулоев Адам. ХӀанз таханарча дийнахьа Серноводскера цӀенах беха Ӏобаьхка нах, из фу бахьан долаш баьха, мишта баьха вайна ха ма хой. ХӀанз оаха таханарча дийнахьа оаха хьадийца нах 480 саг ва тха автошколе хьачуийца саг. ХӀана аьлча положени хала дар, тха услови яц. ХӀана аьлча школа ма йий ер, парта, гӀанд, кхыдар хӀама. Хала я ахам болх мо, хала дале а, атта дале а, бус нах бий арабоалаш, кӀалхарбеш, хьатӀаийца кӀезига гӀо-новкъостал, вайца деш наха дедмача гӀо-новкъостал. Иштта таханарча дийнахьа оаха хьадийца нах 480 саг ва тха. Тхо укхаза долаш уже ши кӀира кхоачаш латт. Буача кхачан гӀулакх мишта латт шун? Даьллахь, кхача дика ма бу, юург ма ю, дика тӀа а ма ийцар. Хавткиров Ахьмада бепиг дӀа дукха чӀоагӀа обеспечивать ду хаза ший-ший хенахь. Доацаш дита а ца дитина, тхо хьадаьхкача хана кхунна цхьан дийнахьа довха а, кӀеда а, хаза даа мегаргдолаш, хаза дика бепиг. Ну, гӀулакх чӀоагӀа дина аьлча, укх наха гӀулакх чӀоагӀа а дина-кх. Даьла раьза хилва, Дала ял йойла-кх.